Norok ni bagai tinang haino hai khurkos bai beri sikli ni kerang kothoma part 3 mas namka tamni kai norok interest nang jagi part 3 dakti upload khlaidi hinmani bagai ang part 3 kothoma no matobukha tabu bo part 1 bai part 2 kebo nugia kho eba khnaya khongi tongnai rok norok sekang part 1 bai ti part 2 nayei eba khnawi paidi haya ke story confuse ngai thangnai nini bagai hake o video ni description ang part 1 ti part 2 a video ni link no ang roi renai phaidike teiko kolok jeng salailia teiko kolok saya kare tini ni o story one jeng thanglai sinai part 2 jora jeng khnaka o brai sikli bini mungka tuisai khurkus no borok snamnani bini chai tok mungni bagai kirima singsa marwa tuisao phano bo thangnani koshiwo te thangka phia bo mutok tubuoi gifili phaipuro bini uklok tai biskango mushate singhorok bono kasulai mani aboni ulotamo ongkha ke ajorawo tuisai belai kheno kirijakha bo bokha bising bising ang tini tai nogo phirok lakhang tini thuikya hine simeno bo tongjasio afro tuisai ni yago rangchakni mutok nugui singhoni bubagra bini singhote musha botol no saw obri no tachadi bono mungsa taklai kodi bobo khoroksa bubagrani busajuk sing khna bono chung chawi paikhan ge bubagra choli jage chung joto no rutugai buthar bainai bono khoroksa chung yakari maro horlai sinai hinai saka afro musate singhorok joto no taisa bolongo kasawi habai thangbai kha tuisai afro bukha srungsa anggai thangjaka bododoro khlai khasige o tuisani nongkhorei phaikya bo lama himai phaikya belai kechal angmani bagai lama lengjagai kaisa buphang tolawo saklamo bo lenglakha bo afro lenglawi tongphro nobar kachang kachang sibai tongmani bagai bo muktri phaijakha bo afro achuk tongma khlaino muktri bo lipsa thangai paikha afro o a lama kana tei khorokni borok himbai phailayo borok tuisaino nuglayo bini yago rangchakni amutokno borok nugiruo afro borok amutokno tepsake khoklainani kok chaplayo hake phatcha borok a mutokno khosawi kharai thanglayo tuisai logi logi no nugui muktri srawi borokno rikthari khasigo haipano bo khasigi thangpano bo borokno slaplia aboni bagai bo satungo simi achugui aro mukti klai kabui tongkha asa kosto khlaibo omutongno tubui phemani bagai bo belai kheno kosto bongjakha dukhungjakha bo kapkha afro tei khoroksa chakra borok musuk tuiye alama tei himui phayo bo tuisaino kabui tongmani nukha hakeno bo kabui tongmani nugui sengka mayo nang tamni bagai oro satungo achugui ba kabui tongkha sla tamo mungsa sengta nei sengka hake tuisai a chakra borokno bini joto kogrokno bo khlogai saka bo bahike kosto khlai a tuisao thangka tei bahike bo arni yogui omutokno tui phaika bo joto kok saka bini joto kokno khnawi o chakra borok bono saka nang tawana di ang nono chubanai je mansak tabuk himdi ang bai baksa ani nogo hini saka hake bo a chakra borok ni nogo thangka a chakra borok bono chamung rok rkha te chalai kha nang lai kha abai ken horngkha abai ken phungai kha teni phungo khe o borok tuisaino o hani bubagrani thani o talangai thangka chuba mung sanani bagai te aro o bini mutok khokjakmani kokno sawai khnarika te bubagrano chubadi hnai chuba mung bosanka habubagra afro tuisaino saka angnono chubana hnkhe nungbo ani kok thaisa manarknai nungko suida manno hni sengka habugra ayok lokthun bubagra nung je sawo abahaino ungthun ta hnai tuisai saka bubagra afro tuisaino bini noyong kuchu go talangai thangka tuisai belai bkhadak dakha afro kai kirijakha tamne ke bowan sukya kare sawi rejakha bubagra nung sawo abahaino ungthun hnai aboni bagai bo kirijago tabuk bubagra bono tamo khlaino tamo hinno abo bo belai kheno kirimani hapka bini wan sukjagya kare bo je samani bagai bo kirima chakha habubagra bono nukha belai kheno bwrui naithok abahai bwrui naithok kwbang mahani habubagra rokni bwsajuk no phano bo nukya kho eba bini mokolo achai phuruni simi kebo bwrui no phano bo tuisai naithok mahaike bo naithok bwrui kebo no nukya kho aboni bagai bo tuisai no saka nung khoroksa isri ungnani chugu hnai habubagrani i kongno khnawi tuisai habubagrano mulang sawi naisika tai hai hnai sungkha nung tamo sana naimani bubagra abo hnai bubagra bono sapiro nung salja o hani isri ungnai o kokno nung
gode gosi boito de cha nei haike tuisai ka buisau o hani isiri ba tongisi tongo abo bahai ke engi mannai nei habu bagara bini kokno kipilo nung ani kokno buji manja khona phaidiang no kaisa mangpilini noyong mawo talangnai nei o kok sawoi habu bagara bono haino hai te kaisa mangpilitoni mani o noyong mawo talangai thango hake bayap song part 3 kothomano ang orono bathaksinai part 4 hunke o story eba o kerang kothomano ang muthaksinai eba joto phul bairoi norok no ang sabai sinai tini bagai asuk no ngnai tumung no norok o story no interest nangja khangke chaja khangke khna tokja khangke norok part 4 naisingai tongdi ang part 4 dak tin upload khlainani bagai chai toknai afro sawi mannai tuisai tabuk tamo ngnai bo tai a khurkus le tamong nai eba tamong kha abo chung joto saiman nai o kerang kothuma no chung paisugui khana nai part 4 tumung no norok o story no chajak kha khana tokjak kha ke like rodi tai share khlainan tabok di norok share khlaian kyang bo videos namnan muchung ya ang haino youtube active gri khani bagani channel bo views rok phayangui tongkha haipon norok chubadi norok share khlaidi te part 4 khnanani da norok muchungui tong abo comment khlainani tabuk dik comment khlai sadi ani channel lo tabuk phano katalangai tongha ke norok ani channel no subscribe khlaina di omhai norok ani channel ni bisingte kothoma rok no manai tongnai norok jotono kaham kurung tongdi hambai